Lakliba Englishing ani Kunkataruki, February Taraga Humdogi Mamangda, Langak Semhodrabadi, Jammu and Kashmir da Chahi Taruk PR Thamkiba Adugumna, Manipur Dasu Thamlakloi Hainingai Leite Lamlai Assembly Constituency MLA, Kongbantabam Ibomcha Fongdokre, Ngasi Lamlai AC Manung Dalaiba, Saombung Kabui Kunjaugi, Multi-Purpose Platform, Haunabi Matung Ina MLA na Sangaduna Miamda Kutsinakre, Tauram Aduda MLA KH Ibomcha Makata Raduna, Miam Gilengak Ladingaida, Langak Paihodaba, Political Party Karana, BJP na Luchingba, NDA Langak Tagi, Chief Minister Nongthongbam Biren, Sindou, Miam Penaba Karisu Ngamdraba, Langak Laitabana, Faragani Haina, Demand Toki, Haujik Langak Laitre, Makoina Miamgi, Penanaba, Kaributobungum Krabage Haiba, Miamna Hanghaningi. Miamgi Langak Ladingai Matamda, Manipurgi Fibam Yamna Luki, Maramaduna, Tengnabada Ngamlaroi Kangbadagi, Assembly Suspend Tauraga, PR Thamlakpani, Haujikti Langak Ama Semba Yanaba Center na Kana Honari, Langak Semba Yabagi Fibam Oidabana, Sem Dabani, Miam na Anoba Langak Sem Nanaba Demand Tauraklaba Matamasida, Langak Laiteri Pagani Haikiba Political Party Aduna, Assembly dissolved to Nauna Mikal Pangto Uhaina Amuk Putorakle. Langak Sembagi Fibam Pauba Laitringaida, Assembly dissolved Tauraga, Mikal Taurakani Haiba Tajabiganu, Jammu and Kashmir da Mikal Pangtokpa Yadabana, Chahi Taruk Hena PR Thamkiba Ekoina Urabani, Haujik Oiriba Fibam Masida, BJP Natana Atay Party na Langak Sembadi Oitokloi. India Langak na voter list yauna atopa documents singdagi, illegal immigrants sing conductuna, Maramdamda Halangani Haina Laukthokrabani, Manipurgi Miamna NRC Tauduna illegal immigrants sing Kandoklaga, Nauna Mikok Tiraga, delimitation Tauragadabani Haina demand Tauri. Karigumba Anoba Langak Thambangam Hodraba, PR Makatana Sang Tabatarabadi, delimitation Gitabakta, Kachin Koya Yauroi. State Langak na Taurabadi Yamna Kenarakani, opposition parties singna Chingthadana Ba Honaduna. Opposition parties singna Chingthanana ba Honaduna Laibagi Mahuta, Langak Semhona Honabada, Mateng Pangadabani. Opposition parties singna Miamgi Kalaga, Central Langakna, Santi Purakna Bahonariba, Amadi Anoba Langak, Amatamna Bahonariba Asida, Mateng Pangbanatana, Ayat Papiduna Lairabadi, Laipak Miamgi Mayukta, Tabaktobani Haina Lauroi the Bagi, Maram Leite Haiki. Government Leite Bagi, among Zabase, Puji. Illegal immigrants. Ain kind of mitop sang kogi matang sida. Akogi mamangi government 2023 ge angan ba saruk tagi illegal immigrant khatuk khotok ko tawgi base. India government apel ko orderum gi makhada ne. Madugi wado hojiksu hanjinna ami sahaji na haire illegal immigrants se moida detect, delete and deport. Karigumba kogi electoral roll sing sida Manipur gi. Ain gi matungina laifam thokto mi gi maming yawramadi madu detecto I come to delete the electoral roll. Then number 3, the Moy country, the Thago, and I was so loud.